Өрөбүл күнтэн ыла 15 тоннаҕа көҥүл бэриллэн турар. Саҥа дьыл инньэ буолан төһө да нэдиэлэ саҕаланытын аахсыбакка сырыы субуллан олорор. Үгэс быһыытынан дьон бырааһынньыктааҕы остуолга Бэстээхтэн бородуукталаһаары айанныыллар. Биһиэхэ бу куорат олохтоохторо быһа буолаһаллыбыта олох үчүгэй былай бу хаҥа дьыллар кэмнэрин сурукка аһаллара. Ол иһин оттон биһиэхэ бу заречья дьоннорго оттон олох үчүгэй. Кырдьык, суол болдьох инньэ аһыллан өрүс уҥуор айанньыттарга соһуччу үчүгэй сонун буолла. Муус халыҥа билигин саамай чараас сирдэринэн 70 сантиметрга тэҥнэһэр. Бу 15 тонна уйукка сөптөөх. Планынан 5 января арыллыктаатан күүскэ үлэлээн подрядная организация үлэтинэн номер устуотан эрдэ киллэрдибит. Аныгыскы нэдиэлэҕэ 30 тоннаалы бүтэргэ үлэ бара турар. Ону дополнительная информация бары. Суолу арыйыах иннинэ сыллата бэлэмниир үлэ барар. Ол курдук чараас сирдэри халыҥатыы итиэннэ сүрүннээн кытыллары оҥорууга үгүс болҕомто ууруллар. Бу мантан Дьокуускайтан анараа биэрэккэ диэри барыта 12 километр усталаах суол оҥоһулунна. Сүрүн балаһалары тэҥнээһин, дэхсилээһин сэргэ айан тохтоло суох бардын диэн эбии балаһа эттилэр. Өлүөнэ өрүһү өссө Кангалаас Суотту хайысханан туоруурга көҥүл бэрилиннэ. Манан бастаан утаа 5 тонналаах массыыналар сылдьыахтара. Ол аата республикаҕа күн бүгүн барыта 35 өрүһү туоруур суол арыллан үлэлиир. Мантан түөрдэ республиканскай, онтон сэттэтэ федеральнай таһымнаахтар. Уоннааҕылара улуус иһинээҕилэр. Мария Дмитриева, Максим Бурцев, Вести.